Hnub no kuv tham txog ib zaj sab sij huam rau peb tau mloog ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias leej twg hnov kuv zaj sab sij huam lawm thov pab tiv tam los yog tias nias like los de subscribe kuv tus YouTube rau kuv thiab yom. Sab sij huam no thaum peb yawg peb los tom Suav teb los, thaum peb yawg los tom Suav los teb chaws kub kub sib tua peb yawg thiaj li tag los mus. Thaum peb yawg los ntawd peb yawg lawv los muaj peb kwv tij xwb, yog peb yawg los lawm tshuav ob tug nyob tom Suav teb, tsis paub tias xyov nws noj qab nyob zoo los tsis nyob lawm. Tab sis txij hnub peb yawg lawv los tom Suav los lawv nyob rau lub zos Hav Tsaus, dab tsov hlob hlob tas zog, peb lawv nyob tau muaj plaub tsib xyoos rau lub zos Hav Tsaus nyob tsis tau, peb yawg thiaj li tawm los nyob rau lub zos Av Dawb. Thaum peb yawg nyob rau Av Dawb lawm, lawv nyob muaj kaum tawm xyoo Av Dawb, peb yawg lawv thiaj yug tau kuv txiv thiab ob peb tug muam. Thaum lawv nyob rau Av Dawb tau muaj kaum tawm xyoo ntawd, lawv thiaj li, sij hawm ntawd mas kev tsheb tsis txog pas ko taw ces deb deb teb chaws kub kub luab, lawv thiaj li khiav nyob rau lub zos Nkauj Npua. Thaum peb yawg nyob zos Nkauj Npua lawm, dab tsov yeej tseem hlob kawg, kuv txiv lawv cov muam tsis muaj hmoo. Thaum lawv nyob zos Nkauj Npua ntawd ces kuv txiv ob tug muam thiaj li tau raug mob ces thiaj tau tag neej txoj sia, ces los no kuv txiv thiaj tsis muaj muam lawm. Yog thaum kuv txiv lawv los lawm, kuv txiv yug tau peb los, yog ntawd lub zos Nkauj Npua no yeej muaj dab tsov hlob hlob tas zog. Thaum peb yawg nyob rau zos Nkauj Npua ntawd, lub sij hawm ntawd peb yawg lawv mus ua teb yeeb nyob rau qab tsuas ntab. Thaum peb yawg ua teb yeeb rau qab tsuas ntab yeej muaj dab tsov hlob hlob tas zog thiab, peb yawg thiab kuv txiv nkawd coj peb mus tua nploos nyob rau lub pob tsuas. Yog thaum kuv txiv tos kiag wb zov kiag pom tus nploos tuaj mus xwb, peb yawg thiab kuv txiv tus tij laug ntawd tua kiag ib tug nploos, nyuj vais thiaj li ua heev heev pem roob rau peb, peb yawg kuv txiv peb thiaj khiav los tag. Yeej sib sib hlub kawg ces kuv pais thaum twg kuv yeej pw hauv kuv txiv tus txiv hlob ntawd nyob rau zos qab tsuas ntab ntawd. Nyob zos qab tsuas ntab ntawd yeej nyob xyaw hav zoov thiab nyob ib nyuag ncua kev deb tsawv pas li ob hnub thiaj txog thiab. Ces kuv mus tham tham ces kuv los kuv tsis khoom pais tham los kuv los kiag li ib xyoos ntawd kuv mam rov qab mus tham, kuv los yeej tseem xav tias tus hluas nkauj los tseem nyob thiab tsis tau muaj mob li cas. Ces thaum kuv rov qab mus txog peb tus txiv hlob ntawd kuv thiaj rov qab mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd tab sis kuv tsis paub tias nws tuag lawm. Yog thaum kuv rov qab mus tham tham nws ces hmo kuv mus tham nws ntawd ces nws niam nws txiv los pw teb tag, tshuav ob tug me nyuam me me nyob xwb ces nws kuj nco kuv kawg nkaus thiab yeej sib tham zoo heev ces thiaj rov qab sawv pem ntxa los nrog kuv tham, los nyob tsev nrog kuv tham. Tab sis thaum kuv mus tham nws dua ntawd ces yeej hais lus zoo li qub, yeej sib sib hlub ces yeej sib khawm sib puag rawv li qub xwb. Kuv tham tham ces kuv yeej los tsev kuv yeej mus tham tas li kuv tus hluas nkauj rau zos qab tsuas ntab ntawd xwb. Kuv tham ces kuv ho tsis qhia txiv hlob thiab, yog ntawd npaj ntawd kuv thiaj rov qab mus tham ces rov qab pw tus txiv hlob nkawd dua ces tus txiv hlob nug tias, me tub, koj tham hluas nkauj hmo no koj tham tus twg? No ces kuv los kuv yeej muaj tus hluas nkauj ntawd nyob raws ntawd thiab ces kuv thiaj li qhia rau tus txiv hlob tias, tham tus hluas nkauj no nws hu ua Ntxawm. No ces tus txiv hlob thiaj hais rau kuv tias, me tub, koj tus hluas nkauj ko tuag lawm. Ces kuv kuj tau hais rau tus txiv hlob tias, txiv hlob, tuag cas nws tseem li los nrog kuv tham thiab, wb yeej sib hlub heev, tso tau wb tseem sib tham zoo li qub nyob raws tom tsev ne, tsis pom cas ne. Txiv hlob thiaj hais rau kuv tias, me tub, tuag tiag os, koj tsis ntseeg koj sim saib mas. Yog ntawd thaum txiv hlob qhia kuv na kuv thiaj muaj qhov xooj xaim thiab qhov ntshai, kuv thiaj li mus tsis tshua ti tus hluas nkauj ntawd, txawm tias kuv pais los nyob deb deb hais lus xwb kuv thiaj tsis kam mus nrog nws zaum ua ke sib puag sib khawm tham lawm. No ces kuv tseem tu siab zuj zus rau kuv tus hluas nkauj ntawd, ces kuv thiaj tsis pais tham nws lawm. Zoo ntawd lawm ces kuv txiv tus txiv hlob thiaj rau kuv tias, me tub, tuag ces kav liam koj txhob tham tham lawm. Ces kuv thiaj li tsis tham tus hluas nkauj ntawd, ces kuv txiv tus txiv hlob tus tub ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, txhob tham lawm, koj tuaj kuv mam coj wb mus nrhiav dua. Yog ntawd thaum kuv rov qab los kuv thiaj mus nrog kuv txiv tus txiv hlob ntawd tus tub wb mus tham tus hluas nkauj nyob rau lub zos Pob Tsuas Daj. Wb tham tham ces kuv tus txiv hlob ntawd thiaj yuav laib tus hluas nkauj ntawd los ua poj niam ua kuv tus txiv hlob tus nyab. Thaum tus txiv hlob tus tub ntawd yuav los ua nws tus nyab ces nws tom qab ntawd xwb. Tom qab ntawd tus txiv hlob tus tub ntawd thiab tus nyab ntawd muaj me nyuam tsis tau coob, tab tom muaj ob tug me nyuam xwb. Ces tus txiv hlob tus tub ntawd thiaj li tau mob poob tsheb raug mob ntawd tag neej txoj sia. Ces thaum tus txiv hlob tus tub ntawd tag neej txoj sia lawm, peb coj tus txiv hlob ntawd tus tub coj mus zais rau pem tim lub roob Nkauj Npua ntawd, taw roob Nkauj Npua ntawd. Thaum zais tag ntawd tsis ntev tom qab xwb ces tus txiv hlob tus nyab ntawd thiaj hais rau tus txiv hlob, kuv txiv tus niam hlob nkawd hais tias, neb yog niam yog txiv tiam sis mas neb tus tub tsis nrog peb nyob ces hnub kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Thaum tus txiv hlob tus nyab ntawd hais li ntawd ces tus txiv hlob nkawd yeej zoo siab hlo hais tias, koj pais koj pais koj mas me nyab, wb tsis muaj tus los tuav tau koj ces koj nrog wb nyob cuag li koj nrog koj niam nkawd nyob zoo cuag li koj nrog wb nyob thiab ces nrog twg nyob tau. Tab sis tus txiv hlob tus tub ntawd muaj ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais. Thaum nkawd yug tau ib tug tub tus ntxhais ntawd lawm ces tus nyab ntawd los yeej coj rov qab mus nrog neej tsa nyob tag nrho, ces cia tus niam hlob tus txiv hlob nkawd nyob nrog ib tug kwv. Thaum nkawd nyob ntawd tsis ntev tom qab puv tsug kiag xwb ces thiaj muab tus txiv hlob tus tub ntawd tso plig tag nrho tsis ntev tom qab ntawd. Ces tus txiv hlob tus tub thiaj los ua npau suav rau niam hlob thiab tus txiv hlob nkawd hais tias, tsheb tais tus txiv hlob tus tub ntawd lub caj dab mob mob es kom peb xa nyiaj txiag xab ntawv nws yuav kho nws lub caj dab kom zoo qub. Yog thaum hnov ntawd lawm, tus txiv hlob tus hlob nkawd thiaj li tau hais rau kuv txiv thiab peb yawg lawm thiaj li tau xa xyab xa ntawv mus rau hlawv kho tus txiv hlob nws tub caj dab tag. Thaum kho tag tus txiv hlob tus tub ntawd tuag tas tau li ib xyoos ntau ntawd xwb, ces peb yawg thiaj li mob mob, ces peb yawg thiaj li tau tag neej txoj sia, ces thiaj cia peb, kuv txiv tus txiv hlob thiab kuv txiv thiab peb ua ntsuag. Peb yawg ntawd mas yug tsis tau tsawg leej kwv tij, peb yawg los tshuav ob tug kwv tij tom Suav, peb yawg teb chaws no ces yug tau ob leeg kwv tij ho plaub tsib leeg muam, tab sis kuv txiv thiab peb yawg lawv ntawd txoj hmoo tsis muaj, cov muam tsis nyob ib tug li. Thaum peb yawg tag ntawd los mus ces kuv txiv thiaj li mam thim xav thim rov qab los hlub peb sawv daws. Peb ua noj ua haus zoo li qub thiab thiaj li sib khiav sib xauj tus txiv hlob kuv txiv nkawd. Thaum peb yawg tsis tau tuag ntawd mas tsheej qas kaum tawm xyoo los kuv txiv thiab tus txiv hlob nkawd yeej tsis sib xyuas tsis sib nug moo li. Ces thaum nkawd mam rov qab los sib hlub no, ces twb txiav neeg pais peb yawg thiab peb txiv hlob tus tub ntawd lawm. Ib tsoom phooj ywg noj qab saib niaj mloog mus zaj dab neeg no, kuv yuav muab tham los xaus li no xwb. Yog tias muaj sij hawm kuv mam rov qab los tham toj los piav ntxiv rau peb ib tsoom phooj ywg mloog. Yog tias nej twg hnov zaj dab neeg lawm thov pab saib kuv tshooj YouTube thiab nyiam tshooj YouTube no los thov pab sawv ntxuaj thov kuv mam li ho tham toj mus zaj txuas ntxiv rau peb mloog yav tom ntej ib tsoom phooj ywg. Twg hnov los thov pab nias like, subscribe, tiv tam kuv tus YouTube rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg.